Ingatlah wahai kawan, tak akan ada yang dapat memilih jalan sunyi. Bahkan daun yang jatuh pun menimbulkan bunyi-bunyi. Begitu pula dengan hati yang terpikat. Telinga memang tidak mendengarnya, tetapi frekuensi getarannya begitu sangat terasa, hingga sampai ke relung jiwa. Kawan, teruslah berjalan pada suasana renungan. Semua akan sampai pada tempat yang sama. Jejakmu akan selalu ada dalam kenanganmu dan yang mengasihimu. Teruslah berjalan kawan, sampai jumpa. Indonesia 220525